Rangchakni takhuk tei bukhuk chong, obo haino TTADC je haphangni bwkhaktwi, obo haikheno Tipra Motha je aswkmani yagulo, obo haikheno tinini je Komundu Club o tini hohom dodom khlaiwi joto lukurokno sai sai khlaiwi oro khwtwngrok bakmani mangpili kasai phaikha. Hwnkhe obono Nokbar News mangpilini bwkhaktwi norokno phunuknani chini sir borom gwnang MDC 17 Golaghati ni chini sir MDC bini khuktwino chwng clear khe khwnalainai tamni bagwi lukurokno tini khwtwng baknani nangkha. Tamni bagwi abono swngmung tabuk. Hwnkhe sir puilano lamsogo Nokbar News habar nokni. Hambai Nokbar News no. Tini je khwtwng bakmani mul uddesho tamo? Aw. Mul uddesho to tamo? Chini je o Tripura hasteo Tipra Motha achaimani pore chini Maharaj Pradyot Kishore bini dagimung bai chwng ADC haphangni bisingtwi chwng oro uansuk laikha, taklai chwng je bubagra obono uansugo kwbangma chini je Tiprajwkrok aswk naithok naithok bumul bwthai obo hai tagwi je kwbangma chini Tiprajwkrok jethin tini borom rijak tongmani. Plus obo suru Tripura simi bathakya, mane India hoito mane sara biswo no je bishes khai chini Tiprajwkrokni yak bai sanjak chini risarok obo hai khe tangwi saka jagano obo hai khe prochar wngwi tongmani. Oboni bagwino bubagra to sob somoi dophani hai khe Tiprasani bagwi kaham naio. Boni bagwino chwng tini ADC haphangno bo dagikha, kebo koroi atwi, khoroksa borok koroi atwi. Koita bisino twi tini? Chwng tini oro Khumulwng sub zonal o, je Khumulwng sub zonal o chini oro je chwng satta bisi tongo, o satta bisino twi chwng oro khwtwng baklaio. Boni bagwi chwng kebo khorok ya twi khoroksa khoroksa khe chwng je phainai, je village o tongnai jotto borokno chwng khwtwng rwnani uansugwi tini chwng oro uansugo. Boni bagwi ang hambai rwna muchungo chwngno je khwtwng rwnani abo bubagra tai chini ADC haphang bai jara je chalok tongnai bono uansukmung kaham uansugwi tini oro sara Tripura ni hai khe sara Tripura suru oro simi riya sara Tripura ni jotto borok rwnani bagwi omo hai khe chwng sombhob wngo. Obo khe ki Tipra Motha khainai rok simi da khwtwng rok man hai khe kwchak kwkhwrang khlainai kuphur rok aborok kisa detail rwdi. Na obo to kunu dino omo Tipra Motha ni simi ya. Chwng naikhe bubagra to sabono bo hamjak ba jottono no hamjak bo naio thansa. Thansa naimani bisingo obo Tipra Motha simi jotto oro BJP, IPFT, Tipra Motha omo kebo basiya. Je Tiprasa bo to Tiprasa no hamjak bagwi jotto Tiprasa no jottono no chwng je chini village ni borok rok omo hai khe na kebo no chwng nirdesh rw kebo karjaya twi. Kebo no phano batta khaidi oro tini BJP khainai bo tongnai, CPM khainai bo tongnai, hai khe nini Congress khainai bo tongnai, je khainai borokno chwng jottono no bubagra ni dagi mungsa jottono no, jottono no mano kunu dino Tipra Motha ni simi omo hai khe uansugwi tini chwng khwtwng lai tongo. Tini khwtwng rwmani koi kg rok khlai rw? Chwng to oro eko puila o chwng mane je kebo je puila rwmani khe chwng Motha khakya, aro chwng je puila rwmani khe chini 2 kg ba 1.75 kg obo hai rok tongo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe tabuk bisino chwng yaphar rijak chwng oro, tobo khe chwng uansukhe jono sercha khe rwnai. Jono sercha khe chwng jesa khe rwnai, borok jesa khe mano nijini rignai kangsa taknani bus khwtwng le chwng sercha khe kangnwi rok mano hwnwi khwnao. Tang khe aswk joto khe chwng rwnani bagwi uansuk le jesa khe mano jesa borok chini je target nungno sari jodi borok phaikha to chasa mangla, tang khe je target tongmani jotono rwnani bagwi chwng uansuk le tabuk rwlai tongo. Tini to o Khumulwng ni tabuk oko oro Komundu Club je club bwskango tini rwkha khwtwng rok, hwnkhe tai bwskangni sal rogo kubun jaga rogo rwnani hinwi uansuk laijak to tong. Hambai, nwng muitu khlai mani khwna, khwna chwng Monphoto rwnai, Monphoto obo hai kheno chwng aro Belbari sub zone under o chwng khwna chwng obo hai khe rwnai, omo hai khe chwng obono first ko je ADC haphang rwmani chwng khwna bo rwnai, omo hai khe continue chini omo je paya sak jotto jaga no chwng omo hai khe rwi tongnai. Abo mane chini program continue tongnai. Khwna nongni media no chwng invite khaio. Khwna program o manjaknai. Khwna je chini samung khaitene ba nongni bisingtwi chwng sara Tripura ni borok no phunugwi rwnani bagwi chwng nongno aboni bagwi koinai. Tini to chwng CM ni TTADC chini CM no invite khaimani bo maliya bini kubun jaga program tongnai. Khwna bo thanai obo hai kheno chwng chini o program socholai tongo. To sir no hwnkhe belai kheno rangchak jora no manjumani bagwi sir no belai belai kheno hambai. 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 Au, obo haino rangchakni takhuk tei bukhuk chong. Lukurok jotono bwrwi bororok oro phailaio khwtwng. Jotono bumul, rignai risa, jotono kan borok kanani bagwi, jotono rignai risano kanlainani bagwi, obo hai kheno taknani. Kisa swk da rang khoroso kom bai, rang painani katiwi. rang nangyawi paiwi bobo hai khe borokni ajimung khlai mano. Obo hai kheno TTADC hapang je Tipra Motha khamani yagulo, obo hai kheno khwtwng je bakmani, oro lukurok phaiwi bakmani, belai kheno lukurok khatung khaja nangjak baikha. Hwnkhe tabuk je khwtwng manairok bai ang thaisa thainwi kokrok salai naino, jara khwtwng manairok to biyang thang baikha, yang hai khe de khwtwng manairokno kisisa kok sai nailaino. Khwtwng manairok sab sabo tong. Yango jara khwtwng manairok to kwrwi kha yango. Tongori yang swngna. Tini sabo bo khwtwng rok bakha nongno? Chini bubagra no bago. Bubagra? Ki BJP hapang da bak nai khe? BJP ya. Sabo bak? Bubagra no bago. Bubagra bago. Nwng koi kg rok mankha bo? Omo ojon tanga se siya, kg rok to kakhana hai ma tongo. Koi kg ba bo? Aswk ojon saimaya, kg kaisa ni upor wngna. Nwng obo hai khwtwng manwi bobo hai ma tongkha? Tongthoka, belai kheno. Na? Nwng bobo hai khe takna hinwi tongkha? Omo Jamti Sikla takna hinwi tongo ang. Jamti Sikla na? Nini kami? Ani para Samanando. Bumung? Patal Debbarma. Hambai do, nono. Hambai. Aw jotono lukurok khatung khaja bebakno tongthok laijak, tongthok laijak khwtwng manmani. Rang nangyawi bina ek zero balance baino rang nangyawi khwtwng manmani. Oro bebakno lukurok hohom dodom khlai jotono khwtwng malaimani bebak tongthok laijak. Hwnkhe norok naitongdi chaiwi Nokbar News mangpili bwkhak twi, hambai.